Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ November ha pa 21 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 41, 42 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Maˍhtaˇ-oˬ, Maˍhtaˇ-oˬ, nawˬ laiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, daꞈ ve oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ peuˬ. Oˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ geh shu hiˉ yuˬ maˇ g'a tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Loˍ ve htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ, tawˇ yaw puiˉ ve ngaˆ teˇ hpaˍ hawˇ ve saiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ chi awˬ k'ai leh, tawˇ yaw puiˉ ve pehˬ tcuhˇ teˇ hkeh htaꞈ ca na vuiˬ ve yoˬ. Tawˇ yaw puiˉ ve pehˬ tcuhˇ teˇ hkeh htaꞈ yawˇ vuiˬ leh aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ ngaˆ hawˇ ve saiˍ hk'aw lo k'awꞈ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ aˉ nyi vuiˬ, ngaˬ aˉ nyi vuiˬ k'ai ve pehˬ tcuhˇ chi tawˇ maˇ yaw puiˉ k'oˆ ma tehꞈ, saˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, saˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Awˬ, yawˇ pehˬ tcuhˇ keu ve awˬ pon k'oˍ hk'aw yawˇ nyi tuˬ ve mehˆ g'euˆ ehˉ teˇ baˉ vuiˬ keu piˇ-a. Mehˆ g'euˆ oˇ ve htaꞈ nyi leh yawˇ tawˇ yaw tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te yaˇ miˇ ma lonˉ chi kaꞈ mehˆ g'euˆ teˇ baˉ yuˬ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ saiˍ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve ceˇ. Nawˬ ve pehˬ tcuhˇ chi tawˇ maˇ yaw laˇ sheˍ k'oˆ ma, tawˇ maˇ yaw maˬ k'oˆ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Awˬ, oˇ hk'e k'o, yawˇ taˇ taˆ yaꞈ yaꞈ te guiˇ tuˬ ve go ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ vuiˬ k'ai, go ehˉ tcuhˇ piˇ, yawˇ go ehˉ chi htaꞈ taˇ taˆ yaꞈ yaꞈ te leh yawˇ tawˇ yaw tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ go vuiˬ leh k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ laˬ ve ceˇ. Nawˬ pehˬ tcuhˇ chi tawˇ maˇ yaw puiˉ k'oˆ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ saˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Awˬ, oˇ hk'e k'o, pehˬ tcuhˇ awˬ pon k'oˍ ehˉ hk'aw lo yawˇ ciˇ guiˇ tuˬ ve aˉ yuˬ peˍ ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ vuiˬ keu-a piˇ-a. Yawˇ aˉ yuˬ peˍ hk'e te yuˬ guiˇ ciˇ guiˇ ciˇ guiˇ leh yuˬ guiˇ leh yawˇ tawˇ yaw tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'awꞈ vuiˬ k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ k'awꞈ laˬ leh k'oˆ ve ceˇ, Nawˬ ve pehˬ tcuhˇ suh-oˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Haˉ, pehˬ tcuhˇ suh-oˬ laˇ-oˬ. Oˇ, nawˬ vuiˬ k'ai ve pehˬ tcuhˇ suh ve ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ meh tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ aˉ yaw aˉ laˇ leh-a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ ma lonˉ k'oˆ ve, Yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ tuˬ tawˇ teˇ peuˬ yaw aˉ laˇ-oˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw aˉ laˇ ve le tehꞈ k'awꞈ taˍ nyi piˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma lonˉ k'oˆ piˇ ve, Pehˬ tcuhˇ hawˇ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo meh pehˬ tcuhˇ caˇ tuˬ ve awˬ maˇ cawˬ leh laˇ tehꞈ na laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Pehˬ tcuhˇ caˇ tuˬ ve maˇ hawˇ leh laˇ tehꞈ na laˇ ve, hk'e te yaw aˉ laˇ leh suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. A poˍ ehˉ chi ve awˬ yaˇ miˇ ma lonˉ yawˇ pehˬ tcuhˇ tawˇ yaw ve awˬ chawˇ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, pehˬ tcuhˇ awˬ meuꞈ leh tawˇ maˇ yaw g'a. Pehˬ tcuhˇ awˬ caˇ gaˇ ve, tawˇ maˇ yaw laˇ ve pa taw, yawˇ tawˇ yaw laˇ piˇ dawˇ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ca keu ve. Yaꞈ hk'aˇ, pehˬ tcuhˇ awˬ pon caˇ tuˬ maˇ piˇ-a ve pa taw, awˬ leh meuˇ pehˬ tcuhˇ awˬ meuꞈ leh suh ve yoˬ k'oˆ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ ehˉ kaꞈ a shaꞈ caˉ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ loˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve hehˉ dawˇ leh ca chehˇ ve yoˬ. Yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ tuˬ ve, mawˬ tawˍ kaˇ daꞈ daꞈ g'a ciˇ tuˬ ve, pehꞈ shaˍ hk'a dehꞈ g'a yehˇ tuˬ ve, awˬ htaiˍ mvuh mvuh g'a chehˇ tuˬ ve, yehˇ ve teˇ hawˉ mui hteuˇ teˇ hpaˍ, phone teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve teˇ hpaˍ g'a yehˇ tuˬ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh, kanˉ g'a hteꞈ te leh, oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ chiˉ yehˬ k'a yaˇ awˬ pon loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ piˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ leuˇ ve awˬ htoꞈ ma le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ na g'a daꞈ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh guiˇ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh caˇ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh pyawˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ ca leh, loˍ ve htaꞈ ceh tiˉ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ tuˉ k'o biˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a hk'aw gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ k'ai ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yehˬ k'a haꞈ daꞈ ve suh k'ai ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loˍ kuiˬ lehˬ cawˬ jaˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. loˍ ve htaꞈ pa taw ca chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve loˍ jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ sha paw sha ve kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Uiˍ la mvuh la ve kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve chi naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve laˇ. Paw sha hpehꞈ sha tuˬ ve chi kaꞈ naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve laˇ. Uiˍ la mvuh la ve chi kaꞈ naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve laˇ. A yeˇ uiˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ ca te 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 leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ ehˍ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca chehˇ ve k'o, pehˬ tcuh ehˉ ngawˬ maˇ g'a caˇ leh, tawˇ maˇ g'a yaw aˉ leh suh ve hk'e le, ngaˬ hui ve co ha kaꞈ suh k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 41 42 ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ leh hpehꞈ cawˇ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍhtaˆ, Maˍriˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca guiˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te caˍ te tawˇ tuˬ awˬ pon, awˬ viˉ ma hpehꞈ ve Maˍhtaˆ teˇ g'aˇ lehˬ, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, hk'a dehꞈ te caˍ te tawˇ piˇ g'a tuˬ, te caˍ te tawˇ ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te maˇ g'aˇ leh heuˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ nyi ma Maˍriˆ chi yawˇ geh maˇ ga laˇ. Ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo mui taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Maˍhtaˆ chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ nyi ma htaꞈ ngaˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga laˇ tuˬ ve a ciˉ k'oˆ piˇ laˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Maˍhtaˆ-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ daꞈ ve oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ peuˬ. Oˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ geh shu hiˉ yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Daꞈ ve oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ Maˍriˆ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo mui taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo mui taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve Maˍriˆ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a kanˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ, chi ve kanˉ oˇ ve kanˉ hk'a maˆ maˇ kaꞈ maˆ, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ lo chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui maˇ yuˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw bon kaꞈ lawˬ maˇ taˇ, kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw bon hkawˇ kaꞈ na maˇ taˇ, kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw bon yehˬ kaꞈ k'ai maˇ taˇ. A lo kanˉ kiˬ jaˇ ve, sha ma awˉ ve awˬ ceuˬ k'o sha ma awˉ cawˇ ve, hpfuhˇ chaw chaw ve awˬ ceuˬ k'o hpfuhˇ chaw chaw cawˇ ve, kanˉ te ve awˬ ceuˬ k'o kanˉ te cawˇ ve, laˬ hpeuˆ cawˇ ve, ka fi shiˍ shaˉ cawˇ ve htaꞈ tanˬ leh naˉ te tuˬ ve kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ k'ai maˇ g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ chehˇ ve hpiˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve lehˬ, taˇ hehnˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ, awˬ yanˇ yuˬ a leh taˇ hehnˇ leh g'a k'ai ve yoˬ. Taˇ htaˇ hehꞈ, maˇ taˇ htaˇ hehꞈ, yaꞈ k'aw hpawˇ cawˇ htaˇ hehꞈ, teꞈ chiˉ kanˉ maˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha paˇ lo jiˆ k'ai k'oˆ ve chi awˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve hkui paˇ lo k'oˆ ve chi awˬ taˍ naˍ leh taˇ hehnˇ leh awˬ yanˇ yuˬ a leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'a k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, ngaˬ hui ve naˬ ve gawˬ ve, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, ngaˬ hui hk'awˇ haw ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o ca k'aoˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh haˍ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpeˆ dawˇ leh heuˬ jaˇ chehˇ ve, k'oˆ tehꞈ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˍ leh, maˇ heˆ k'o oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ hkui jiˆ loꞈ e k'o, awˬ vuiˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ i k'ai ve, yawˇ k'ai ve, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve htaꞈ mawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi k'aoˍ tuˬ maˇ cawˬ e ve k'oˆ ve chi htaꞈ chaw yaˇ maˇ chaweh leuˇ chehˇ ve, oˇ ve Maˍhtaˆ kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ ve kanˉ yawˇ te tuˬ ve teˇ kiˍ chiˇ mvuhˇ chiˇ te leh nyi ma hk'aw shuˍ shaꞈ jaˇ ve, yawˇ nyi ma hk'aw te piˇ gaˇ ve nyi ma tiˉ k'o daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo chehˇ leh bon hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ sheˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ tuˬ ve htaꞈ yawˇ leuˇ chehˇ ve pa taw, yawˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'awˇ haw tuˬ awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha paˇ shaˍ neˇ k'o, shaˍ ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ i k'ai ve. Awˬ pa teˇ g'aˇ chi yaˇ paˍ htaꞈ kuˬ leh maˍ piˇ ve, cawˇ nyi caꞈ poˍ lonˉ mawˬ laˇ k'o, mawˬ mvuhˇ hpe lo ponˬ ve caꞈ poˍ meh chi hk'e yoˬ, nyi a k'o mehˆ hk'e hk'e yoˬ naˉ. Teˇ pawˆ yaˇ paˍ chi htaꞈ k'awꞈ shiˍ leh caꞈ poˍ deh kuiˬ lo shiˍ k'ai leh caꞈ poˍ lonˉ awˬ paˇ lo k'awꞈ maˍ piˇ a htaˇ, Oˬ, hto caꞈ poˍ lonˉ meh uiˍ jaˇ ve law, ngaˬ hui ve yehˬ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve law, zuhˬ g'a zuhˬ jaˇ ve law k'o, yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ meh. G'uiˬsha vuiˇ daꞈ jaˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha lehˬ chi hk'e k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ shaˍ k'ai k'o shaˍ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ laˇ ve, uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ yawˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ k'ai tuˬ ve taˇ bawˬ, awˬ yanˇ taˇ jiˆ chehˇ. Ngaˬ hui ve hawˇ ve awˬ vuiˬ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh, G'uiˬsha awˬ paˇ lo teh taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ i k'ai yawˇ k'ai lawˬ k'ai tuˬ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ pon tiˉ ngaˬ hui maˇ yehˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ shawˍ k'oˆ k'o, teˇ shiˉ, teˇ nyi k'oˆ ve, teˇ shiˉ k'oˆ ve, teˇ ha pa k'oˆ ve, teˇ hk'awꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 maˬ ka naˉ 8 te leh g'uˇ suhˍ lo, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hkawꞈ nyi cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ, nawˬ ve ceˇ caˬ leh nawˬ geh chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ g'a te. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan tuˬ awˬ pon awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, nawˬ awˬ to maˇ k'oˆ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, nawˬ yehˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve kanˉ maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui taˍ naˍ leh g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 33 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, nawˬ kanˉ te ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Nawˬ kanˉ te ve awˬ hk'awꞈ nawˉ tehꞈ haꞈ, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ awˉ lawˉ piˇ. G'uiˬsha awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve awˬ yanˇ yuˬ ve pa taw, nawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon tiˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon tiˉ maˇ yehˇ baˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui piˇ htaˇ hehꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui awˬ pon oˇ hk'e daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, hk'awˇ haw kuiˬ teˇ hpaˍ, awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ dawˇ nyi ve, hpu shi a cuˇ leh te tuˬ laˇ, chaw teˇ g'aˇ oˇ ve ca cuˇ leh g'a te tuˬ laˇ, hk'aˬ ve awˬ hoˉ naꞈ g'a cuˇ tuˬ ve le, hk'aˬ ve lawˇ paˇ hk'aˬ ve paw liꞈ htaꞈ ca cuˇ leh ngaˬ g'a te tuˬ ve le tehꞈ ngaˬ hui awˬ chi hk'e te dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peu te cawˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, nawˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu k'oˆ-a. Nawˬ te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ awˬ hk'a gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu hto tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Eˇdonˍ chaw, Aˍmonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw teˇ hpaˍ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ awˇ leh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ ca bawˆ la ve yoˬ. Maꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ jiˇ leh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui chaw chi ma ma ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'awꞈ ca peu tuˬ le, ngaˬ hui maꞈ yaˇ hk'aˬ ma g'a shaw hpoˆ tuˬ le tehꞈ Yawˇshaˍhpaˆ maˇ dawˇ nyi. Aˬ htoꞈ ma awˉ lawˉ te le. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu lehˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ geh yaꞈ la leh, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. shawˉ pawˍ k'o maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai, bon yehˬ lo k'ai ve hk'e daꞈ ve veuꞈ jiˇ k'aˆ jiˇ leh k'ai, paw hkuˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo behˬ heh ma meuˇ leh k'ai, nawˬ hui g'a bawˆ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ hui meuˇ nyi taꞈ. Beˍraˍkaˍ lawˬ hk'oꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kanˉ hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaˇ, maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ jiˇ ve aꞈ kehˉ bon yehˬ lo k'ai ve daꞈ kehˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ veuꞈ tcuh leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ behˬ heh ma meuˆ leh, maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a gaˬ taˇ. Oˇ kaˬ lo Eˇdonˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmonˍ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ yawˇ bawˆ pehˍ daꞈ leh hpaw-e ve, yawˇ hui k'ai leh oˇ kaˬ lo yawˇ hui baˬ taˉ ve yawˇ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ca g'awˆ ve, shehˆ nyi hk'a gaˬ g'a g'awˆ ve yoˬ. Awˇ nyi teˇ nyi htaˇ bon chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui ca te maˇ g'a-o ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ maˇ lawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ g'aˇ hk'aoꞈ ca leh hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi taˍ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ taˍ ve, ngaˬ hui maˇ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha paˇ lo jiˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ g'a ca tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teh cawˇ ve, awˉ lawˉ ca cawˇ ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ ca peuˬ k'o, ngaˬ hui shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha peuˬ k'o, nyiˇ maˬ nyiˇ taw teˇ taw awˬ hpfuhˇ teh ve hk'e, ngaˬ hui ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo chehˇ tcuh leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, cawˬ-eˬ hpehꞈ maˇ cawˬ-eˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo mui leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ g'a taˍ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ leuˆ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ te leh, a shaꞈ teꞈ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ. Oˇ hk'e gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ loˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te, g'a k'ai g'a laˬ ve htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, htaw ve k'aˉ ve, luˬ ve shonˇ ve, hk'aw ve naˬ ve, ngaˬ hui g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ g'a tuˬ daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma teˇ maˬ miˬguiˬ teˇ peˆ mvuhˇ naw awˉ hpehꞈ mvuhˇ awˉ hpawˇ miˬ awˉ ceˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ taˍ leh, nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve, bon hkawˇ na chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ leh hpaw toˇ jaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ, heuˉ piˇ deh piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, gawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Lehˬ lehˬ ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ, aˉ boˆ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ yawˇ geh k'ai leh loˍ ve awˬ ceuˬ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, awˬ to chehˇ sha, nyi ma dawˇ sha, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ, nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va ve pa taw, dawˇ haˍ ve hk'awˇ haw ve awˬ vuiˬ ponˬ leh, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ-oˆ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ hpu henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˬ gu chehˇ ve, yehˬ k'a hk'aw ceh naˬ zuhꞈ leh naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha laꞈ haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che leh htawˇ leh, naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nyi ma luˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ leh, mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ g'a ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon, Yaꞈ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peuˬ laˇ.